Beginilah kondisi rumah Arwadi, salah satu warga di Desa Cipentang, Kecamatan Karamat Mulia, Kuningan, Jawa Barat, yang rusak setelah tersambar petir pada Kamis malam yang baru lalu. Bagian depan rumah rusak, seperti tembok jebol, jendela rusak, meter listrik hancur, dan bagian atap juga rusak. Sedang kejadian bermula ketika hujan deras disertai petir di wilayah Cipentang. Tiba-tiba saja dengan cepat petir menghantam rumah Arwadi hingga rusak parah di bagian depan. Waktu itu kan saya lagi ngaji berdua sama istri saya. Terus tahu-tahu ada petir begitu sambil gelap gitu. Nah, terus saya kagetnya soalnya ada yang meter ke paha, itu dikira apa? Tahu-tahu booster hancur. Tuh, kita lihat ke samping, tembok udah jebol. Terus langsung keluar, jendela 2 jebol semua. Yang satu mah pecah kacanya, yang satu betul. Terus atapnya jebol. Terus kilometernya jebol. Tuh. Udah cuman itu aja. Besar Pak petirnya? Hah? Petirnya besar? Oh bukan besar-besar lagi, sama malah saya sekarang juga masih terasa dengung-dengung itu. Nggak jelas. Tidak hanya rumah Arwadi, saat kejadian, rumah tetangganya juga rusak di bagian jendela terkena petir. Beruntung kejadian ini tidak menimbulkan korban jiwa. Nana Juwana, Pikiran Rakyat Televisi, Cirebon.